gentlemen, would you stand please for our national anthem or all of you? Dis beríomh agus fádroibhann sa go Mallow a gúnta chuircaí agus táimiid sudach le ceannis na síontear a Belnaman a gréibh na mún agus tá an lá go hálainn ar fad brothal Catholic mar a chintíomh Kerry a dhéchant le Portláirge imlíana gan éanúin de chorcaig agus na fór na geala bheith olah leis an chluthe sa áthasnú agus seomar a bheith Kerry ar a bach tránhóna Ashton Desmond an san mar lán cholaí agus Ashton Leonard taithín na míana agus úd. Las mudir santa Caroline Kelly captain agus Keir Murphy a neadúisteach go deas mar lecholaí lár. Nís tá Bernie Breen agus a rééis sin caite agus Lorraine Scanlon agus Emma Sherwood a lán na parke ach na scórála ar fad caiteisteach sa lína lán tosig Sarah Houlihan, Louise Newbutterta agus Laura Rogers. Man le Portláirge mar sin ní hen dahín iad súd a chobeog agus seomar a chuir si súd chun parke Cuive McGran san an lán cholaí agus an lína lán cholaí fad cai Karen McGrath muige sinní captain na fórna agus a drafúr Michelle Tevle sin níos mar iad bhála lá na parke a drafúr Aileen Leistig agus Maria Delahunty agus Michelle Ryan sa lína lán tosig choma agus ní cheachach an aspa scórála oring pescéala in sa tránhóna agus réiteoirin léineh Jason Mullins ó Limnach agus ar tíon fellach ahaisteach tá Rabio Griffin Tevlim san sa a mún Annalise agus tá Kerry agus Portláirge tosnathe mar a dúirt anna verið fada fata lehanna anna iadra me séide trastan na parke ón déobh sa saolgarín seastánach ní fiú tráchtaire in áiríach láireach mar sin na déise agus Michelle McGrath sin gic sair stecha dro Aileen Wall agus cinafid sí mór láidir tá sí seo chu glic le matra rua agus tá chiad chic sair meoltacha agus tuiscastócha Rabbi ghfuil tamil a bhí Portláirge suchlathe ceanna svech séad an dácht beidir go socródí síos níos tapú na Kerry. Níl dal faoi sin anna háta caneáidí cúpla scóil luas chluthe agus socró síos a chu fichanna maithar chéiríos ceam me sé anna chosantach cúpla harúdianta agus líróid cateisteach son sera líhí mihí sér sa lí ní lechúla son me Sherwood mihí mar lechúla ládaní heileí take amach lá na páirce agus Caroline Kelly mihí sósalín le hasacha chu tíim sér mar scópadóir. Nis mar sin in chiadíirecht agus anna chiicach mehar chlé begánach sáthe ge Michelle Ryan an san deisian sa fós a Maria Delahunty ach buir descadaíochta Ashton Leonard buirteach lena dorn cho fadan sa le Amanda Brasman os na croc i gílarne agus in gansaí filtasús cho falagus féad le icé leis an rothal ach well bhí tála Sarah Houlihan bhí lehansacha ach déir hir glanta go des i ge Michelle McGrath agus arda helohamachcha an bhean lár Parkinson is Emma Murray drafúr le céirís na lethasathe ach gan dát Portláirge takeín ar dúig ar na chéine im líana ach fuir na bhfuil creibh na hén sa ráidir bheannach ráibhlín ó hin agus tá sé tríis forbert agus dulchan cíine ana bh hin agus ní gcónaí a Harlaí an son ach anna eisce an ge Pat Sullivan an banisteúir lehan son le tamil de bhlíonanta go dain féinnig ach seachún Kerry inis buntáiste cinnte ó héamh taithí an levéalsa Council mé leistíir de Lorraine Scanlon ach feite ge Amanda Brasnan
Búlteach a réisteach má tá Kerry tarachta in siir tána déise gleise dhéanamh. Hús measta dosa tá Denise Hallasey ach fightin sáhanne sige Anna Galvin. Louise ní bhuirta. Well an stíl tá i bell na man agus na bhar. Cá sé dul na clíháin agus Laura Rogers deire hir a scaile féin san na stáileach búlteach léice agus fóraíl. Yeah, Laura Rogers at son anna yarchta céach mid fóraíl Kerry agus pen montáiste á hef caníalcha ag Kerry son leána go hí séidir síos na páirce agus fiardamh. Nis mar sin chic garatóca gan gúlbáir agus táthú ag Portláir agus sa chúd tá Katie Hannan is stig in áit Jessica Fitzgerald gortaíochan san na stáilimar in na seachtaine. Agus bhí sé siúdar gonne is líne a bóige a bhecha gimmert. Jessica níl seach mí na diaagach tá Katie Hannan is stig. Agus hef Kerry seach mí na diaag leisitá Sarah Leahy an na bhir dóíag a cosúd. Ach na Shannon Dúrí fuide bhile agus ins nach chain lína co. Se leotha amach a réist níis. Hallasey. Amanda Brosnan le fiscin dána bhór sí seo an nasc beidir in na cúlaigh na tosathe. Sarah Holohan a dtíar ag slí anna isteachach tá trúnú cehar á brú amach dulta trasta mar sin. Faitin san sé gur an Scanlon agus iireachta cisiúd leis agus súnseach tá íochail á chuirige Portláir gortha scaile fé agus iad a bhd amach. Yeah, a chluthe a brihandáid an anna chosanta chuir fad glós a chlutheach go háidthe ní lenspás an éachra bhagan tistí a bhfuil leice rítar ar leine chealaigh siar fágan son Michelle McGrath son mar cosantóir sa bhrisise go son so lenspás anthá se a dhéobh síos go maithacha. Is Portláir go techt agus an Vanlar Park a cosúdan san mar Edháil. Ag mór an a bra ar siúd tránón agus beidir ar élíní sa héisteach. Faitin sáhanne sige Katie Murray. An bhirta is a lína lechúil nó lethosig tá cúil feite co. Agus Maria Delahunty. Láir jasfuintín lá dearnach a cisiúd ach tá brú. Ige le héad Ashling Nenard an sáhanne seach an neartige Michelle Ryan. I mirt einach agus beidir go dúrach Delahunty fé ní Húrig go fáileach go háide mar Edháil a hosting an glúiseacht. Ach a ríist mac a saoil chusint na néiseach tá Kerry agraithean san agus níis ar a bhreithúnsaí seachúin Louise ní bhairta tá luas a céchain ceann san na bhórt na chun céine san ar chuomh McGrath. Sarah Holohan adras san na gceiste cinúnára bheith péine tá buirtíre ag derbhlin é ó gún na manistrach go leor ó gún na manistrach san éana cosanta sáach an ceann san méthe sa bhréachortha. Holohan a réist agus iad trasnú na parkin dáichlíán an núsáidice trastan sa gurí scanannach an náde go djung a bháitin san agus anna bheartaíocht ar fad ag Michelle McGrath stóilm agus inis deisir a bhreithúnsaí gas a déisiig. Roisin Tobin na gúmpar na pelle trastan sa inis. Ceann sa feite Katie Murray. Níl chosint chóthagre agus a bhíon bóta dearnach ach Méidsin ráite blóide deascadaíocht an sanna gé Kerry agus orda leotha a ríistecha. Buirteach an céann sanna gé Denise Hallasey ach tá batúin an dáthebh agus na húnsathe gan a bheith rá lachtmhar godíise. Caroline Kelly a Ross Saulan san capta an chiaíoch godíise chom rabíoch gan an scórfós. Ní leandát na hána cosantóidí nún choras cosanta lábhan luachtar a cáin dáthebh agus gan an spás an éachar a gáilgus na tosa agus má hána tosa chun an chans nach rathú bés a brathid caid tappaigh fad a gáilisteach chun na cosantóidí thugantas. Se chun le réon Scanlon inis, cúmpar na pelle, tá go deas agus anna úmpóir fad a Laura Rogers agus bearna buntamach aici, cúig bhéidir stahad an gúil inis. Siúgadí Ciara Murphy atá gimmert im leachlí le cara go tunig cabán tíle. Laura Rogers ach an chosint múnte go maithan san níis. Louise ní bhairta agus an ceann san leis curtha a mú an tríú ceann ar fóraíl. Yeah, cheeky mehed fóraíle son ag Kerry son nach iad a gan a fáilean spás an éachar go dísa sa greibh na món líonúánta sa Kerry sir Holohan Louise ní bhairta agus Laura Rogers ar ás ar fada agus Kerry bragamór a chun scór na gáil. Nis mar sin. Calís an sanna a dean réiteir dianta ag Laura Rogers cena tagan locht Portláir go leis a Ginne ach tá siad gafa siar faitin sahanis ag Katie Murray ó réanathe
na gomarach an son, stachel arslí mar bhfuil mar éad bháil a chu réist tinla chuna dhéanamh saoil críán na parc ortha. Obair bhaig Ashling Desmond an sanach de bhí áthir go bhfuir del hantaí an fell réisteach an réiteoir. Sást leis an ramún san agus stáilm cartaige. Ashling Leonard inis. Trasta mar bhfuil réon Scanlon. Michelle McGrath a fehebh le pasach ní nach Bert Fakistig sa lína lán tosig ge Kerry agus seo duinecha. Louise D. Whitterta agus í hénig agus an lán cholaí Cuiva McGrath agus an felle tacht bhfuil a bóla bobre mertacha. Agus na déise a brú trastan sa hanis gurí Katie Hannon. An meile dubh uachtrach a se an cúlbáide. Michelle McGrath. Trastan sa gurí Megan Dunford ó gún na manistrach. Táile hen a bheith an ghair Dickinson an count sa mehead begáin ard agus a caintear árde. Sin gramú an árdaige Anna Galvin agus déach sí bheith driblóid. Ian dáil déach sí carta gáil, so bhí sé ard agus nuair a chuig an cosantóir chun talbhad son seans má go bhíach sí carta íscinnte son agus so uair níor bhein gáile se bud stein séar nuair chun tún láimheisteach an uair timpplaí mineáil. So be mí sé múl cen a hefh géidir carta son maithagan sé. Well, tá sé take go daon hénig agus tréimhseir a daibh línice. Ach so tóir han bantáiste níos ge potláige be potláige sásta bháin go dtí a ceanna fo leon scóra fachta sé a gcuine na gaithe agus rud a bhí bheá potláige fuin óg na fuil puintaí go na fnechtsachtlathe don chiad fé hinómatí sin an rud a stáchtaí gáibh. Simú leis sní Anna Galvin tamithecha an réiteoir Jason Mullins a dul saola labhart le Pat Sullivan an son banistóir fortláirige agus aráilis ligint a hénig réiteoireachta dhéanamh ar a gluthe na bhfuil na chair a testáil bhuaig ná tealaireacht ar a dóibh lína choibeog. Búil tuisteach an son Laura Rogers agus tá sé samúla sin íoscin chomhfad a siar a beabair nuascar a crunta sé hí sin. Ie go háid go dtí sa chra bhí sí fnecht leistigh don lína de had cóg méidir agus há sí an éfachtach istigad son agus í go díal chun scór na bháil chomá son sa chluthe dédig fuair sí donna siad a cholíní. Well, tá gortú tála hen sa de dhearbh le níé Lár na Parke chu síisteach le Laura Rogers agus gortíoch an sannaí agus beidir gur gire an ála seachas éile nó an gortú cí a hála de. A chan réiteoir déanamh an ganú cartan san agus stoppa chuir leis nimmirtige. Ie an cartan sanna ge bud nuidir bhfuil sin slá an rád san naid chéine son í hergéine chu siar nuir bhíon caid i teachtaisteachad son atro rein secondío hin. Mar sin stoinnig go me sí ceart go leor ó gún na manistrach agus cheann líonas fitheach tá sí gimmert le 16 bhlianta. Cos bhfuil annach is na himiróirí gan dáteach se mar a hálagan san Laura Rogers agus í hénig an verticha díre ar a bell. Ie níor an feic malí seoch geiste sonnach fim dún í hergéine chu siar an féán. Nis Caroline Kelly, de chéiríonn san ben réile deisgurt, déanta go deas agus ibrach á fad le séir a hólinn. Deas lábhach, Scanlon nach tasan, cúntúrach go agus tal Louise D. Whitterta stig agus ní dála gur Katie Hannon lán chinnte chun na staile áile sin. Ie an capta go son bhí som dain séirecha bud dhéach son bheith méisteach sa líon tána son a bud Louise ní bhirchta bhí sí teachtaisteachad son agus iad sé dorna bháil goíon le róideach. Caid bhaitheisteach ó le réin Scanlon son sa chead nóg. Seans go raibh sí túirt fé faointe nadidir ach éoncheanna bhíonna techt trasna agus a túirlingt ar a gúile hail bíon cúntúir de buint leis. Ach an chiic sa haine seo hógan tuige Amanda Brosnan. Regen na réidig an feld an dala bhnéair. Obair dhéananig Louise na bhuiirteach gan feachta a bharacha agus seachún portláirige macharéis níos. Feitiige Maria Delahunty. Trastan sugdí derbh le níé agus is léigúil si takeithe chu hénig go ríist. Michelle Ryan a bhadón gúil an dáibh le cúdí go féimú sa trí an láir. Tréimh sí sa chluthe, Trastan sanis go dtí Michelle McGrath ó bhaile de Carbre, Ceathair McGrath na cúlathe an bheirt le lína an bheirt féir. Cear amach a ríiste Kerry agus fear clog tá for a bhúr denúmat caite agus gan éon scór go fólaach le réon Scanlon. Amanda Brosnan sást an róthir i dhéanamhacht tá trécha buint le san lá marse nis Louise D. Whitterta stig. Dírig cúpla cuis céim a gáilt agus bhfuil san mar tá cúla builte gréit fá
Bhí anna chumir a gaunsan agus a ríist. Suhanteach go bhí mar réad bháil a bhí féin bell agus í túrlingt. Anna chaimlinn te tunna gidi de gosdóide agus Louise ní bhuiich te tun Louise te spáin go agus anna iarachta tunna go múltein polaton. Ach suhanteach mar réad bháil agus le réon Scanlon tá stúirsin na park ag an merta go neidir bhfuil puin feire ar siúl I lár na parkach Berhamúir Eileen Wallinson an bheirt chéiríoch á leanún siar agus an réiteoir leis a ligint leis a gléthas beag kick sair tá carta buí ceart go leorach tá luas úntaach leis a gléthach ní dóilm go gimeata seo siar amach go deire a me Sherwood leis a gimmert im le clia Louise ní bhuiirte ní sa hí amach an báutasa gan na ingiste go méle chúlin is I gé Kerry Louise ní bhuiirte trastan sa mar bhfuil spás agus feitan sa go Denise Hallasí agus nis Bhí go tuair sin rabí? Well, neidir haimiste sin brí cheap saying gur an áda sí héan don dalbhat son agus meachtasteach a Jones an tóir agus maigíine bud ben cinine certe. Agus mar a chéintsih gan éon scór go fáil beag ach tá díana muocht ar siúla sanna mó. Ach an chud is mód an gluthe idir an dá lína da a cúig ach rú ar maithan sang iste derbhlan ní é. Búteach go fad le de le huntaí stóileach é siúd plúcht agus brúte atar a bertige Bert Chosantóir an san Aisling Leonard nó Desmond ar rinnecha. Agus tá sé siúd a tethe siarnis mar go bhfuil is go maithe cetá me Sherwood leis meheisteach mar lán cholaí ge leis agla go títeach an féil garid. Bheag séteach go meach bris scáine matíag mehead agus gan an scórfachtaige ceachta don dhéan. Louise ní bhuiirte ina lefénig den bark choma suhanseach go leor ach seachún marí de le huntaí a ríist kick anna bhrá ar fad anna cheann go dó agus tá an chéad scór feite tunnacha. Sár kick sé a fad agus nar a chunú san áir bine gine na gaithe há sí seo chócrín á kicna sé agus há sí chóchtáach mar sí do fortláige a bheit sár fillidóidir fad. Agus deire hir bhí fetheh goin ach tá an chéad scór aimsethe Ciarí inis agus le réon Scanlon anna chuid éan den leróid gafit sin a lá sin Trastan sagadí Hallasí ríist Laura Rogers ach a ríist tá na déisiigh agus Kate McGrath á brúmach nis deisian sag Sherwood ach ní a bhéin chuma idir greibh sí lán bhaína chaiste féinnig a túr fé sin bin lagíireachta ó im Sherwood bheitfa cepa go meach dianta níos fá becí Kerry díach reint ba chans na crothe Portláige agur fé bhrú go bhfuil gaiise a túrfest na scór so tamil amach agus áitnáfalí compórdach leis. Gan ná dimríidir a chéile sa chréibh ní rád hin agus bhíon láh nuachtar go Portláige an lás an dóna le héanana agus ní scór mór grí sin nachá beag mar sin seans gur mar seo bhíon lás an chomá agus scandát bhíon dair na gine chorcaí bhuaig Portláige leis ar chorcaí trí héanaíag le héana héanaíag agus Kerry bhd sannar chorcaig le gáfainte dó cúdiaag le dó trídiaag mar sin speaganéach ar atarthe a dtéar far fápéir agus go dtí seo ar fáic na himara. Ciara Murphy stechan sagus le réon Scanlon a ríis neidir go dtíach chétá a leanúint seo nó bhfuiling a leanúint. Laura Rogers an féile bháiltegus na nuascarí anna damach Sarah Houlihan is seachún Scanlon an báutasa agus ceann eile fós I methir chlé agus ar fóraí an cúigiú ceann rabí. Cúigiú ceann agus ní bheith sé róhásta leis sin a chafiochan machar I báirce son agus ar a meachta nón síson ní bhachta síháin sa ar thuin in leistigh don lína méadras fihead son agus leis an leid a féad a mena cap go mechar I líad bertastigh chu goáirí Louise ní bheirta agus sa ar a thuin. Na sé líon bháil agus tá ar spáise gin níoríonsa chascail tú láireach Cosíocht deasach feitar neis ag bháil an sánis stecha láirslí Michelle Ryan agus ceann má búte san éirice agus deisir féinte leis más féile an bhróig a chaimh seo an méid an dianta agus tá an tarna painte feite agus de déisiigh. agus bin anna scór a fad ceúnta Michelle Ryan anna héasúra chu sísa cé agus I gimmart ar ása fad ach bin anna cholín bhí sí fé brúid son hanig caideár tapigis de chuhé láh seáil si go déalce go nimime sé uhe for sé deise agus síochna sí go slacha leis goiseas agus I febrú. Agus an verticó a cuaibú go deasta na chéile Eileen Wall agus Michelle Ryan. Nis tá gága Ciarí déir fáile scór an sa mar tá go leor an imirt
cosúd godíise se chun ben na grócach an isisiman de Brasnan tu a púr fisiciúil sehí seo 8 míon is fédaí steach fad is ar a thuúlainn Nis Dunford de gimir cmead leach tá sí seo chuis leann le hascú agus ar deire hir lena citóig sin peint anna gasar fad Kerry ar chlár a scór. Yeah, chlár a scór déideach scór glóte nach mar carúir chuig methecha son scór glóte suir thuúlainn cad deasa fuir sí teach a mende bros na hánig sos blihan das na páirce son agus cad scólaí chúlín glóte fatige suir thuúlainn son chiad scór do Kerry. Mar sin seling a rééis cuimh McGrath dul suas féin barc bhí sí leanúint Louise níomhhuiirteach tá ahrú takear sin mar tá Louise take grín glíán sud an barc beidir dír a go héine úscailt ó lenci sí an chosantóra áirithe sin nach pescéile na déisiigh a dhéanamh ar Ousalár Park agus an bouta san captain Karen McGrath trochan cín Michelle McGrath an drafúdansa clíhánach léthe agus éí máin inis Dé a gláil leistigh agus é sin diantacha Élís Lynch féhrúan agus tá seansar bháide ag Roisin Tóban agus tá sé Well sé tear fóraíl mar a hála seach bhí sé cinethir ó adathe ach behansa. Anna Hanser fad agus ní mór na seans na mar sin thucain go dtí Kerry cíimi délí bhála meachtasteachad son fanna íon déirigad son agus cad seasna tíochníonn sé suas le ifir é dehead son Roisin Tóban hí seans glórmhic chúl agus solas lecha idir na fór nach íon sé cíceach bhí chu ábhar. Gan dat Kerry láhanúire dúh le cehar díagach ní fad bhaing anna galvan I fille ar a barcach se chun Laura Rogers idir an dálín tá é leistí go deas meach tu a fé scór a cecha ríis tá bert chitóg Trastan suglaí Louise ní bhuiirta tá dá chuisice seo agus í crin go maiis nuair a tuchttar spáiste agus point eile. Yeah, cooling glótin chiad ceann do Louise ní bhuiir tigrút ní slóid Louise gimar tar elsam líana gan an chortú charistecha It son agus thóg sin seansa san fuirsí héna muthí hán jaasad son agus pesglóte agus clíoch agus lachmara caras just ná. Sí cholíne for Louise nar I dimar an dáidan sa chéile sa chéadhváta níos lóthim léana. Se agus mar dúir tá sí bocam ach go dtíon lína lehosa go háláin in isach Emma Sherwood le teachtar chuma tréannach an san agus cosíocht jasacha deisicha hénig beidir túirt fé scór an sa takeíocht an isise testáil siúcha fadan sa le Denise Hallisí stáilin bhíonnach Laura Rogers de sin níireachtach tá san fós na bheith mar glúiseach agus Scanlon a leanút na pellaisteach agus tá peint an sannacha na cosantóirí na gola. Yeah, ní leon dáiltfé sin dhéalaigh ar an Scanlon na stachaí hán chéad son agus sin cinenne ceart mar beidir go raibh cúlan ag na ceart ar an grain secretí son nach bhí spáisiíocht a sios an cosantóirí folláir agus sin cinenne ceart leis an nord na Harisi just ná so cúlín anna háchtach a Kerry agus brúte chun cín. Se ben jasúna go leán Kerry múntóir sehí se cheirm líanas fehadaéis agus rinne de Shannon dúí ar a bhharn agus aber bhí sin le Kerry ar fecht hamil war vanisteir Rabbi Bernie Breen cheaptaína bédan ar dhiimiisi siút a sé gimta loch garman go chaún mór a bheith anach tá Bertlar Park a déanamh go magadí. Ní an dal fuisin ir cosíocht bhacha tíad street ha mór an taihí sa bhfuin san á ceann na páirce. Is les mud a ser líon ten duine náfuach 6 míonna díag chudéalacha sé timp le bhain bhha blianta agus mór an taihí agus idir stáirte seo gomnú minic agus bhách mún buite choile blianta be an nósa tún. Se agus gréim bháil ige Kerry inis tá trí cinn faoin tías a chéile aimsethe Sarah Houlihan agus Megan Dunford a leanúint machchan son. Lorraine Scanlon trasta go dtí Louise ní bhuiirte agus ní bhí gan agla sin túirt fé agus ceann séireach agus Katie Hannon hín sin gnóach go raibh an táileann ar a bhéin beáin sa chóngríe ach an tax méid sin diantacha Emma Murray inis ní rád a chumpa amach ach chalís Gailton son agus tá 9 díag go bheagnú bhór caite an so sa chéad le go chéan scór agus na scór na trí chéile tarc. Yeah, gan na cosantóirí nó na tosaí fáil einslíine chu abad háportláige sásta scuile Kerry túrfé scórna ó bhadamach agus níligéir le Kerry mórrandamh sanna chu Harris just an ceapar nach níos déan níos bhear agus an leonna gaoithe a fér dubh. Trasta mar bhfuil mar iad bháil sa. An go breid dul am an rothir. Michelle McGrath.
Tá Roisin tóban ar a clíhánach tá san gearamach agus batúnaige Michelle McGrath tá sí héanais as onútansa agus úmper go láidige ana galna ha take chun park ríist beag scóp cat gan dát ar sinis chun dul bhaim ar chósaí agus an déineomad san a bhahabh dá páirtithe agus le réon Scanlon well be sí hénig an ar a fecha dhéanamh ceach brúch an cín. Beag son go bráinna cinelí ví son agus frasí sin mar miúid mór láidir se son catgan réitóide son gimi le réineisteach leis an ggóil. Isteach an nachta a gráine cinelíonn son agus beag chuir leiise agus beag na himreoir eile buach an áile haringt Pnípatrís den himar bhfuil Patrís ní gannachas son raibh sí teachtógar dúd son a bhí abráidice tamil siarad sonnach Benna le bhí an ceangal idí héananis ceann Kelly siar go dtí ráhíle sa tí nuair bhaid ceirí creibh na mún anna head vís tu chuige Patrís go meastom me sí súl go me sí deisnis í an sa blion dul. Sin mar a bhíon san nach a caiintear head a bhís Michelle Ryan fuair an pointe déarnach an san dofortláige ráhíle sa héana a dimir sin a deirtlumm den géadúir sin atá a glár agus Michelle McGrath le seacht ráhíle sa dó so ná bí caint ar a head a bhís. Agus be sé sa miúil ha me sé McGrath son agus bhí ceann Kelly tití siar scobadóid agus ní léana le marcálacha a ceapam héin mar bhain há siile ge folláigil le thóid ceap go móchtí chun cíní sa bó as meor sa bhríise chrothúmh. Se chuin inis an lán cholaí agus cuomh McGrath me an Dunford agus tá si fehrú go maithe Kerry san nach tá Michelle McGrath dul an nún sigus ní fanú bhí si géisteach leatach ar shrap sin fel féón san deach gan in. Dhéanaach sinna cha sí dhéanamh ní bhaid vestatí hir ná leróid na silbh go caiisi buchan cíine fé dút tim deir sa bhríise chrothúmh. Seachtain san is go Caroline Kelly buirt de trasna Cisiúd Aisling Desmond is Scanlon buirt isteach lena bróig chofad le Louise ní bhaithirte agus a rís tá sí féinnig agus cuomh McGrath a ggóúidir a chéileach tá roiir na cholínsa ag ben chorca réine agus ní gacha méid sin chuna teachna dhéanamh. Louise a fáilte chuthúábhar spás de héine agus cuomh McGrath beidir tuairt aber numad spáisiid son agus séir sige agus mar gain Louise a séir sin goisí cholíní fenolaie a bhar cholín glóite son leis go siasice. Simúil hí portláige ráfaintach an tosagan san nuair bhí mar le bailach tríd géad leach tá chéad cína sa chéad mar ragra feitige Kerry agus cinnte go meas le Pat Sullivan scór nó rá rim le hama os na himiróirí deis an sohanis agus Roisin Leonard ar a dóibh sa má hagan an líorthóideach cinhin san na Kate McGrath. Na scráinna cinélí a lorug rathí leistigh Michelle Ryan. Ach bhí berta dhéchan léhan san agus ar deire hir an bhean bha feitige Aisling Leonard ar a siúd. Caroline Kelly dhearg dulchan cín. Trastan samar bhfuil Aisling Desmond inis an lán cholaí mar ach fioch suas féin barci agus pas dascoise agus tá spásaige thula sanis gur féad le teachta dír agus leas a bhaintas trasna ar a gitó gá tá sun go hálan ar fad. Yes, anna scóra fad is jaskar son an rothirigin Aisling Desmond an láscólí so sí lána páirce agus cic cosé beag agus teach go dtí Sarahhuilin fé mar dút níos le caitappaigh sin éthg na cosandóirí machchas agus cadé mar chiach go Sarahhuilin it son sár cholíne fad go Sara. Se ráithceanna Cisiúd ráithceanna go Louise ní bhuiirte agus an ceannis an nár na gaile réon Scanlon mar sin cúcíú na mirrtaige Kerry agus ceanna chic chuig vétras dahat agus ceanna nimirtaige Portláirgeach cinnte gur tréimh sem maithe seo do chiaí láthir na thuir agus caiigh Portláirige chuir chanébrinn sahanis buirteachige Morí agus níos an géadúirtá gráinna cinélíistigh agus spásacha agus Aisling Leonard chur a dhiiche a déanamh isteach a dó an chúil agus tá seansar chólanach Aisling Leonard nó Desmond a teachta deang a bháile an ghfuil cic éiricha a bhrunna gin réitóirin sa agus chur cinúnach mar ní leon dáutna bhfuil portláige le fehrúton le reinómatí nuas a gáil an dhechar scór na háin anna réithir fadig gráinna cinélí son agus iadhara bheall sin chicéisce son í anmhaithir fadach cos an dóirí chéirí teachta isteach son agus son bhí Aisling Desmond a chur stoppa son ar duile. Well, snín san ben bhaile an éadig benachás na fórsaí cosanta ach an bouta san ar an nún saí bhí sí
Fuair sé cóla gona chorcaí agus tá Katie Hannon treis feid na parke a chur de chun an chic éirice seo a thógant agus sa chúlaige Kerry tá Lara Fitzgerald agus os na gaile sehí sin mar sin cinan an mert chúlbáire a bheith an uachtaran sa. Katie Hannon lena citóg mar sin nadathe go hálainn. Ja, chomasta chikéis chifon na chluhe caide bel na verno bel na man chur sin chúlbáir an tseoní cheart anna chiceir fadisteach gún líontána son. Agus cuma anna bhaína chur fadidir agus í atógann sin agus tá míad chom sa chluithe ceanne sin sa. Agus bhí anna chluigeann sa chluithe ceanne siidir bheán nach riime seo an chlár chuntasig go ag le hama chanig tibredár nar neis agus do bhóidir súda agus corn cuioineáin Enda McDonald a brunacht an géadúir tránhón agus bhí a bhean alban sa chun an corn san a bhrun agus bhí aithna bheit go héanaar Enda ádar a bethe anna gúil go dóige bell na man agus fear an teampel bhór tá mí de cuioine bhniuhharach pescéile tá mí de gimmert nó pléiles na síonseir a láthair na thuaire agus an chluthe glanna níisiidir gá cheann na mea le réon Scanlon agus tá dúiseach buinte an gúilsan as Kerry Anna Galvin agus an módíireach a cisiúd Narta túirtchan cín Amanda Brosnan agus tá san seolta dir na cólaí ríist agus nach ein scór rabí ceolis níos fear ná chéile. Ní leandál fé sin anna cholín fadach an ar ríiste gan galibn sí lár chosan fortláir agus í túr an pesúthe go dtí Amanda Brosnan ag an ám ceartach sochan rodas na miúla fé funna chéirí mé an líide bhar Louis há scór na teachtó réimsí defriúla lá Rogers ar húlinn Amanda Brosnan réimsi má scórála chesna na dosna hitson. Se mar sin ní fadúing le hamanis cheannom agus begáin in a chus le dolan agus beag fáilte córamis an budéal isce mar tá alles áhéile an sanamó bhí cinnte. Pescéile MMRA techt do fortláir go rééis ní le cocht trícinn de scórna sa chiad leach an cúil san neomad nó ró ó hin mór a chair dóibhe. Se chun derbh ní agus chnic sí bear nach a réist. Lappaí go meachtasteach a ddíirigí churdá buile agus go dain féin. Cinne ar a bhhad an san. Ja, ríiste cinnig ceapta gan réitóirí heapna son tíide stír hán réitóirí scuil leis le rodaíineh agus cluthe maithe a dhimmarta gé. Anna chusdige Denise Hallasí dan sí létheach tá batún dianta ge Kerry i mún Shelvan san is gráinna Canadian is a brú riimp agus tá kick séir an bátasa meáiltacha sin gáróthir kick éirice agus kick séir meáilta. Kick séir agus be sé múla sin íscinn taréis na héimgur darúd gan go báid an gíce machchatún agus an táidearag le Kerry ná dhéirigh le Gráinna Canelli meachcríndíireach tíd mar ní leandát ná go meach cóilfachta céús cíimiid teachú son yes an gíce mach fuid. Well kick séir a bethe. Nó kick séir chunig fuid Gráinna Canelli séúil ar thóid a chail si ní leandát amach sé fachta in chéadúirice bhí sé méid tíd. Se agus Caroline Kelly a bhí díreach dá láile hen san nach daon sin méid sin go mí glisneach dar leis an réitóir ach tá cóirlaid se chur an sahanis ar géiríoch buní. Son ihí cehead son Aisling Leonard. Tá éisiim líam ní dul go sí fáil nudig do bhí sí taisteach í seotha sí tim le blianta fada chuma agus mórránta híí agus anna háchtach mar imróid hir meas go an dóirí son. Se tá bert mar a chin sibh gortach Aisling Leonard altra sé hí féinnig so bicach mechas a beidir cén chóirléis se hat stáil buthe agus tá Canadian leis ar a dálamhachas stáilm le bar tuirse agus seachas gortú ach Maria de la Huntín is a gola bhún chiicsair is buige go dtí seochace agus tá Kerry chuoine bhar athrú a dhéanamh neidir níana siad rim le hama aonú níana bhana siad nó go méid an tarna lethe tas nuach pescéile tá an tarú san á dhéanamh tá éidir 16 Aisling O'Connell i techt isteach. Ja, son bhfuil séir líhí take machchat son an tógánachchat son a bhir sár fell dóideach ní dom go raibh sí sa chluthe go dtí sa Aisling O'Connell le scatí leanna im beo níos a hinseúí agus tócha ábhar níos má haíce go be sé a súl go bheo me sí héine bháilir i líorthóide agus brúchan cín. Nis de le huntíoch an cuasaí a choramúnsa agus tá san diantacha. Ja, anna cholín ar fad éon seans brug seans a churn sí seo mó an ríist an dalbas rális fiochan de cinnaséir a hógann sí seo agus an dar cholín fachtaí cinnaséir a tún. Nis mar sin
Aisling Desmond a Ross chun cín chofadle Lorraine Scanlon. Na siachún Anna Galvin a ríist. Ian Roher ma nís Luahinson chun scórach rahuach sin passatá a géileh Mórán ar Sarah Houlihan. Ní múna ganin si an televigéile le botún live seálach fósacó. Trasta chofadle Laura Rogers. Emma Sherwood a Ross isteach agus dreicheann ige Rogers ach beidir go dúcha chuir ag nasca fáil ní dhéanamh. Feitin son ige Kerry Murray. Go leor dus tá tasa a feimú mar cholathe ón dáthebh. Nis Roisin Leonard. Ráchúla cisiúd count sa dách lethe. Godíse pés geile. Michelle Ryan inis. Dír ag Laura Rogers chimá dihan dáibh le cúdíag le chéile. Seachún Roisin Leonard chofad le mar réad bháil agus tá Laura Rogers ar a míad a díhilún san istigh agus an réid teir agus an adóg séitige builte well bejackar an áíre hín vertical lapadíil ar dala bheith pesceile Emma Sherwood. Yes, dechar na technici hiscint go háir forláige son Michelle Ryan hir mes na gosan tódi sné ná didig i cheapte a Michelle bheith hasí hóéfacht a chuasa ní rongid chosíocht nach tísa san na páisce. Se Lorraine Scanlon tá cosíochta cisio óchas achtrán hóna. Sarah Houlihan leis sí dírig teachtar a gitóg agus is maithasóls san dus na cúlacha ón daobh hail chun barc an bhean díireachatá takethe chun parcio Conlinsa. Louise ní bhuiirte. Dírig bháil timpplair Katie Murray. Tá féine testáil sa glúiseach níos Sherwood an Bautasa. Trastansa Amanda Brosnan nach tá san builte yes agus ar fóríl. Ríist technici forláige son bhid ganad iad a brúg tusaí chiaríach agus iad fehrú agus iad a túfa scór na bhadamach agus ní dhéidir le ríist an trosan. Mar sin dahad ag an second le dul go le hama. Sanúil tá sécinn díireachtaí chuir fóríl ge Ciarí níl éon díireacht chuir fóríl ag ge portláirgach se chun Laura Rogers seans díanach be.
agus rú géad fáilte ar náis mar sin sa go mála don tarna le agus na fór na mó. Féchan tíb de park is don gúil Kerry mar a bhíidir ag deire an chiad le agus sean gúil Portláirge mar a chéile chomá. Mar sin be cór na gaoithe céna fuil tí róláidir i gceap Portláirge sa tarna le se tá na fór na córam ach méid sin áit gan nach ein scór a bháin ó nimir ag Portláirge sa chiad leis sin bin pointe bhí Shell Ryan ach tá sé go láidir san na muocht agus is a cotá scuran na caid agus gráin na Cnéalaí láireach i seilibh na pellach a réist an fód 60 go tréna go Aisling Desmond a rás amachchansá dro lár park Aisling ó can le hánig isteach díreach rih le Hammonson trasna go Caroline Kelly go Denise Hallisey seoltaisteach ach ceannáard ní hééis sin an ceannsrúnaí de Sarah Houlihan agus scopa leotha ag cosantóirí Portláirge's Megan Dunford a teach amachchanson agus sungs a drám. Ja, so have the stoch o have cadidos trúgúil an chluthe chosantach an dá hef gan ein spás an eachrágáilge tosa he hochturas na nóda chosantóirí hir anúir ha furin na gcónsaí agus bhfuir tógadte an gluthe agus ha sundé fiscin na chimid Portláirge túnach an scór bháin fachta go nimmer go díos a chluthe. Se mar sin buirte chofad le Aileen Wall agus ní mór a ha fisce higann tí seo sa chéad le ach an báta tá na cosa tu go léthaice a dul trast an chúil Kerry díreach techt suas létheach decoréis sin na dhéanamhach sin chéad ceann chur ar fóraí ag Portláirge sa chluthe. Ja, an ceapta go tonna chéad ceann chur ar fóraí Aileen febrú tonna anna róthaí ge bú anna próid dear bisi tíide tránach chur ar fóraí ríist. Is de chluichí strathe mbliana ní raibh go maithnéachar le Portláirge bhíidir sa tarnatha dearnach a rainn a dó na strathe gan nach rábhúcha a 16 de chluichí agus Kerry chríochnaí sa 16úáit i rainn a héan ach tá an chraibh dul go má go dtí se go háir na déise gach siad Kerry tá nuachtaransa agus tá siad a gearisteach anna galbhain i drón chúil buit amach a ríistecha Lorraine Scanlon agus cí Marca Hogan agus tá sprecaimse an san an chéad scór sa tarna le. Ja, agus anna chólín a réist anna immert feinach immert waige Kerry son agus an leródi cích nó so ge Lorraine Scanlon agus a carharish just ná at sonna cí an dar chólín ge Lorraine inuf agus dig nó aber iatwara I gimmert anna chluhe go dísa. Well gáhílig sa dó a bhuaig Portláirge craibh na mún go dearnach Bhil sa tríhí Kerry agus Portláirge le chéile a gluthe ceannis na mún an bát a dearnach agus gan dát Kerry tá cúpla ceann buite le cheirem líana nuas a có ach de bíad corcaid na máis tríir feag tréimh seo gáhíl sa ceithre ná ríre ach deis glórbhar an sohanis de cheann ag an don dá irdansa Laura Rogers a túirtan san féin gúlaí agus Kate McGrath chur a dhéiche Louise ní bhuiirte a techt clíthánach le heisteach go dtí Scanlon a ríist agus Sarah Houlihan agus tá cúlín eile feitan san agus tá spás achrathú in isise go rabí. Ja, immert wagus anna hosnúdianta go Kerry trosa dar le cúlín des son Sarah Houlihan anna fi simra dé Sarah Houlihan Louise ní bhuiirte agus Lorraine Scanlon son agus cíochna go glóte son go Sarah Houlihan. Se mar sin trína mat caite sa tarna le agus ráfainte go Kerry mar sin bhearna ráfainte atartha Caroline Kelly techt trasnach preba na pelle fáilt an lábh nuachtar ithe féin agus ar gráin na Cnéalaí. Trád an saoil ní bhíochach Kerry agus Portláirge na cluichí ceannis. 98 90 noch a cúig bhíidir nach éana cluiche ceannis múin ach seachún in isise man de Brasnan. Bhí si cíine ar thút fé scór ach tá féine cumar bhfuil éí eile. Houlihan in is siar an sagarí Scanlon. Mach a réist go dtí Denise Hallisey trosach tá san chuir a trast an chúil agus an tochtú ceann ar fórílacha. Ja, an hochtú ceann ar fórílacha Kerry gimmert bhd níos bhear ha sé gúsáid lehead na páirce tonna chahabhfuil róide duine go duine agus a crothúna seansna inis agus ní an dát le ó thusa dar le go bhéad a nóachtar agus beag á Portláirge cúpla scór bháil so chluise. Well, nimmer go muile dóireacht ag Katie Hannon idir an réiteir agus tá se chun pinó sa leaga an agus kicsa ar isteach ach tháinig san ó bhrú a bhí a chuir ag tosa Kerry idir goach. Ja, ní ceapta tunna go níor bhéin rácin ar bhí sí seaasra tun dear go duine tíh seo chumachach an torra bheith ná go méid
Coolín effaisiach son agus húlinn an ceú coolín agus húlinn a tuntan an chéad ceanna chiicséir. sé tá san súhanseach tána scónail ar fad takethe ón imirtecha agus de chóirthe a chuir úmpa de bhuise sa tána leise tá Kerry scun scan an nuacht agus se chuin eime sé trua na críochnacha sin ach tá rahann sanna ggé costantóirí fortláirige. Ní leandát fao sin ní an siadúína bhíonn si seo rothir láidir sí lá chosan fortláige san agus an táidear le portláige sanna chéan sanna stílíontáin anna chiicéir fadach méhir fóraí le son. Dulta fad leis go gopátasa brise feitin sa de fortláirige ige d'arbhaní agus mar éadháil a churchan cían san nis Élín Bháil géargáil le scór I guess na déisiig Maria Delahunty Cliánach léach tá si a dírig Michelle Ryan a bhainteach agus tá si a fear cholansa Delahunty buidirteach ige siúd agus an trasnáin an báidúir in na stack agus tá sé fósán agus an tá dearag le Kerry son. Ní leon dált fao sin jaasa sin dhéiscin a rééis mar cúpla seansa go portláige sonnach an dhearthóglaint amachcha seanscóirge portláige son agus tóna go raibh cúla tá stáilmhchan a hena hecha déiseach le an drása. Chlábe gá ní sascailte sa tarna le agus le réon Scanlon ó hasach tá sír sin na parke géaltaige portláige dhé seo agus má leanana téastáin go meisiad híos leis trastan sáinis go dtí galbhanach tá san chá com le thir cratha agus seansa le lici le srá. Seans lici le srá bhí sí ábhíonn rád amachcha son a gunne na gaithe na rug sí Sean Rabbi ar chúl hans ar fada son Címinn Michelle Ryan a tuairteanna feasa son bhthe gunne láanta sí riidir le huntíad son nach bhfuil sin just nána son nach cúplaíirta a gláanta son na géibirí dé Amanda Brosnan bhí hiar meas na gosantóirí son. Se chun portláir go ríiste agus tá slúine séirithe chuige seo mar chóra chuma gráinna Cinéalaí. Tianta gomach Maria Delahunty níor an pass crín go leor agus Aisling Desmond a dírig an count san na scaoile amach thar se lína ach de bhfuil sé cois léthe agus tá kick chuig bhéidir is dahad géalta cé. Ach chunig getúirt a fortláirige le cúpla neomta nuas tá siad a lí amach níos a bhó or a hénig. Ní leandál fao sin sé sin chosnéidir idir ábhar málatas nó tún chéan cúgnáid in dar lecha take éisteach chuthe níos agus speisiad a súlró éon gháile sa. Se bhí bearna mar se go Kerry sa chéad le chum agus san brunach an chicéirice ar fortláirige. Sné Pat Sullivan an san ar dheis bainna stóir na néiseach ón gluhín a d'Aberdarn. Ach tá sé chur féinún gar bháin agus gobrán le formhúr scór bliana stólim. Ach geall le 8 nuamat caite an sa tarna le agus Maria Delahunty ó Rúna Manistrach. Címeáta ísisiil le cin idir sé geiste nú ná raibh ach Ciara Murphy agus an pass tucha chun cíine Aisling Desmond inis agus tá sé suúintach go míon cosantóirí Chiaraí brasáasta agus cúmpárdach dollar núnsaí dála Caroline Kelly pass testa sin gitóg go céch á fad le Scanlon nis gan ingin defsach an barc achaí cehar tímpluite ach tá takeíocht leistíirice Denise Hallisey Caroline Kelly agus Ciara Murphy clíhánach léhan san hawl Trúr sa lína le chúil agus tá bearna buint mach ige Murphy agus gafa tríthe cho cosú le scían te trí fúnta mach ar deire hir a ríist gan éon torra ar an nehabir. Ní leandát bin an rothir son agus bhí ranna chúpáirt líorthóid níos fed na páirce son nach lagaíireachta son ar deire íoch nó sí go gceartach scórtachas an rothir go cíirní bhar chuúd son an na spóid sí lár fosint portláige. Se chun portláige níos mar éadháil tá siad fósach le ché bhfuil deis ná ngéile cogus an praba a choúnsa le Élín Bháil. Nis techt lasmo ar dúis Michelle Ryan lasmo dhéisiúd a ríist agus gan éige trasna na parke ó thugach pass an trusan. Buirteisteach sa Maria Delahunty agus bhí Cinéalaí istigach is a stige bhí sí sa chearnóig. Agus in chiic ar brawnta amach. Rís na go an nónsaí san go portláige bhíidir Mallow óhaine cabhan ar thóide timplach deidir son bhí seansa go gáil Cinéalaí faoi sí stig sa chearnóig san agus Cléthe bhd níos oscailte Rabbi sa tarna le
In the outvision Marlish Das agus listen Canil Captain Goal immediately Troja so nearly double Titum Sheer Hot Happy Swedish Hedla. Caroline Kelly Maclair Cosanordinish van het Lianach Plesk Mad de Role again Emma Murray Boertishin Fosmata Kerry Shelev Nepelle Maclo Honishinsa Emma Sherwood Devlin Nie Dirk Stopper in the rower Shinach fight to get Denise Hallisey and the Hongruchten Line Portlaige vanach Glan de Hosse hier is zich loosig zog an Barameer lekker ene Gadisha agus wel Sarah Hoolen Dirk Yes, sir, Jurgen mod Liam nach Kevin here at son stops er Willen na Michelle Ryan agus Captain Hain for school she give tro Ryan Wedi wadnis efcht da mach stig rim na ka noige. On the hoort sta ik Portlaige ta Aoife Murray was na Renhe na gommer gerecht tacht de stach uit de park agus se fágad na park atá Katie Murray seans go better féirí sa Yeah, Aoife Murray tosí agus an bhsa cé so sé chum Eileen Wallerton so be sé sem mar gaintí héine de gaid be sé súl vi sé chosan chéí. Is se machchan saile Kate McGrath trastansa Mariad Wallen is agus Michelle Ryan os a cóireach. Fighting Michigan Nua Aoife Murray Nish fighting Wall Stigensa agus í gwailisteach ó slewn le hascú seansar fád agus tá sé chun an líon is Stigenson a get dela huntaí stólim ach an cheadúntar fad a dul de Eileen Wall. Yeah, agus an bhean go hánig compáirce son Aoife Murray gimimi sé bhrain is son agus thusin past Eileen Wall again an rohar fanisteach Nín déige son agus anna fest chasna agus chuisteach sa líon tána son ge maríide le huntaí anna scóra fad agus seaachach anna chuthagann sa dar le a sáma. Agus díirech mar a hálaigh sa chéad le bhí bearnascailte ge Kerry an chumar a gráidir a dhéanamh go déal agus cool fightige Portlaige ach se chun Sherwood agus tá Sarah Hoolen gafisteach deis láideach agus tá cool buinteach agus Sarah Hoolen sin fragra. Fragra agus er púna baisi sonna chuisteach sa líon tána agus Sarah Hoolen son agus ber a mohaid chosantóidí fotláid get son Bhí díirich sé scúlaáil a bhfuil an báiceach ríist cíimiid Sarah Hoolen meach tíide son a tógan tin pasad son agus chur fannatáhna isteach sa líon tána a bhain seansan an gúlbáide son Katie Hennan. Tá chluthe go díalar fad an láthir na hóid agus Portlaige techt an nathúdann sa Emma Murray a rásisteach bhfuil sé ná an dúing trícinn de chuúla sa chéalaáilt nílach tá Aoife Murray treis pointeáilt agus tá dienta ása seo ó tháina síisteach. Ní leon dátá dianta go mágus bhín chuna mar agra son an cólín son a tastáil son go dó teo fortláige tééis an cúil san na géile agus diantana bhaid san na gé Aoife Murray. Well, the one I forgot again of Cashid Lord on and it hosted the son a rang new begani bugta for a word na score agus na roher de tach Lorna Park Suas. Caroline Kelly chovadle Denise Hallisey. Lorraine Scanlon agus a reached. Ross Suas fan Barkinsa. Mariad Wall Currie Gechadol Sheernson Captain Fortlarge Karen McGrath agus vi Gerga Tastáile sin ach an cinenne dulta na gine agus an gubhdearg ortha ar a dóibhlíne. Yeah, ní bheith sé trás leis i gine san nach Kerry mecht ábhdín ró is go tí lár chosan fotláige tá le Reinhamilton was anóide ha sé de mecht rothar aber an cosan te goscail túastamh. Mar sin ní chuir sé seo éon bhaidige háláfa ar Louise ní Bhuirte an deasóg go sin tá citóg anna chréinige Sarah Hoolen agus bhíonn siad a bótáil agus a málar tú brahann sé pétaobh den barc ar a míonna chiicsair. Mar sin an taction díanta. Is an taction díanta go Louise son an tíú cúlína go Louise an chiirceanna chiicsair sonna ce agus iad brúte cúlchan cín a ríist. Council Butch Lorna Park ige Emma Sherwood de Chiriach Michelle Ryan a buint na peli go dealer fad agus ní bháin san nachta Emma Murray sairche le pass tapig agus Graham Warden san an fantáiste immer te gan rétóir agus tá siad a dullaisteach a lega agus a pléasca chéilen san ach
Besha Samuelish can live the Erin Ramu Ard a hill on Hickser Amu. Yeah, aber die Hochscham Bontage son aber nur die Slohet son wie sagen Kixer hoch und Louis ne wird son nach Hochscham Bontage da im Jahr Verlag wie macht der Roher Chef so bestimmt möglich keine Wege zu campen Kixer der Verlag. Well benain ceann ard go Louis ní bhuiir a gesteach leis an bellin san agus berto chiirí a bóla gine chéile is stáil im a hála an san ach beg fáilte gus nach aine rim bhrisise mar tá luas anna hapig leis a gluthe sa tarna leisio. Ja, han chluid sé oscail suas is agus anna chaid a dhiscinnti go an dáid an tolle reint nómatí nuas agus le cúnmh dé go géimiid anna animart as a gunni déidir. Se una dhéige Portlaige tá ibre 16 go teachtasteach an isicha agus sinní ímar fennel ben eile ó gún na manistrach mar sin tá sí sin stig agus cin tú mé feiche an secondíh bí Roisin Leonard nó Roisin Tobin agus mar a dúr tanna sin ben a réim se cúlsa dách le riimiiseach tá de déanta gé Roisin tránhóna ach seo ceann táchtach 5 bhéidir a stahad a bheag nó bhór ón gúil atá Maria Delahunty. Daim si kick 5 bhéidir a stahad sa chiad le. Ard a isteach go deasa cécha titan begáin garidach go sí seansaile. Thomas a begáin níos mó a lár na parki béidir. Ach níl an caiise géiltige Portlaige ná é. Héanna de sin 3 faointe díga ge Kerry 2 de sin degin de faointe ge Portlaige agus thugad sa aige chéile rábhóta agus bhui Kerry an dábhóta na ríige greibh na mún agus an sanna móta cáilethe agus har an dách lethe bhí faraspár meán faraspár 6 faointe díga ge Kerry mar sin is léir go léire le Portlaige an bhearna sanna íomh agus mar dúríis tréis créibh idir bheannach na hir na buchtint tá sé dulchan cín. As go dé agus go dé le fiscin mar is minic chéimi de furna bhin nó chunta bhin an creid bheannach cíimiúí seú machchas a ben éileach a teistal mar sin dómh agus siadléidir chin tú a calúnchluí agus amachta reisiús goíon gáidir bheannach a cha tradiisiún láidir péil híos a Portlaige agus tá sé díal iad a dhiiscint brúchaneig agus seans beidir bblionse chun go gí mis chéidir sa chréibh sin go mún. Is stálan cíine nach tá se feit go Michelle Ryan is stig seansar scór a cé tá sí sásta leis a bainte ní léon teora le taí agus ceann críanna ar a gúilí sin. Ja, chluhe má á dhémat le Michelle Ryan cúlín deasa son fachta ché ríis gur hóidir son agus Seo deisiún dic amach feite an tunadaí trastaréis agus gláinna cinélí díach fé mar a fuidir an chiad chún agus batúna ge Kerry ón gic amach agus pianos. Ja, tórig seo anna bhís neachta Portlaige tunach deróda tun an gicimach tun agus gráinna cinélí san áid ceartta tun agus thóg sin peso ífa morí tun caiimrá bhfuil annach chuthe imar agus de fiúteanta í morí ó háin sí chumpáiste tunach anna síocha go gráinna cinélí. Agus fágan san go bhfuil míid well goil na déisiigh puinte chantasa gan isis i láthir na huire. Agus de tháinig hála chléach lá mar se sa chiad chléach má sa tarna le tháinig réise cúil ceanna í go chéile chéad cína nachar beidir 8 nómat dá thubar dáin agus tá trí cín aimsethe a gé Portlaige gin sa tránhón agus bhí mar a caiintear cecha hoscailt is bhí Augustin féinigach tá cúil géiltí leis ge Kerry agus tá chléthe sanis har a bheith Samuel agus buirteach Ísland Bótasan ag ímar fennel Kerry agus tá dúchláán má a thuúrt an sainisteibh anna cheann buirteige anna galban chun tosagan san ar chaomh mar gra agus tá sí treuléthe lá na parca suas amach leis an gapdaon is cearn mar gra chun stoppa chuir leis an róthir má dhéan sé agus tá brisan na pelle feite ag Megan Dunford ach tá díagris agus díhile fiscint. Ilé fao sin an róthir tríiste lechasí anna galvin sanna cheappa sé go raibh sé síal sin nóí anamh son bhí sé ceapta ché leróirecha teasna go dtí luhísna bhir nó duine gá lecha sanna bhfuil mar bhí múchachas deirí múchtna chosantóidí. Portlaige teachtain is cíntún féinhaín ún tar fada gimmert agus an fell á loragacha anna bheartaíocht ar fadaige derbhaní é an san níis Megan Dunford a rásús Fen Park a ríist ón bhantáiste tu gan réitóir dé steach fad le cinélí agus tá reachdianta seo
éonúir a chuisíisteach I méle chúil Eileen Wallanis an cuarmhórige Eileen scaoilte féach ábhar beagar dheis agus ó riil agus stoid am náfilin san Neachtach isteach nimmer forláir get son agus goáirí gráinnig chinna líige mar rás get son agus an fiige chaidim agus tunnachmórcha immer forláir get sosad ar le. Ní mór go beach amach ar chiirí ríiste sin giceach gaiideach. Stoin go bhí Caroline Kelly a dhéon anna bheartaíocht agus an chiceach a bhuacht nach Laura Rogers. Siúgurí Sarah Houlihan an sanis. 3-2 ag Portláige sin chéad a féinte díog héna deige Kerry Paint bháin chun deireadh mar sinna tá manán a réochta agus seachún Louise ní bhairte gafa timpplain san ar derbhla ní agus siúgurí Sarah Houlihan agus tá kicks ar méaltaisteach tá stáil déanta ar Yancy san agus gach seans go mid chom ríist. Ja gach seans mar irigan kicks sa Louise ní bhairte agus leis gá seas ní dónam gine níon sé darúd an gicsa agus bimid a chó scór. Déanú mut goile le dolan sa go ceann scríbe. Louise ní bhairte agus tá sé seo nefaseach go leorach tá brú a buint leis méid sin ráite. Rá socair agus an cearú pointe tránóna ag Louise ní bhairte I hénig agus Sarah Houlihan is mó atá tre scór na raimsú. Ja cúlín des go Louise an dar cheann ó chicna sé a chéidir cíine fatfachta agus chluthe anmha immarcha godísa. Héna ceair agus Sarah Houlihan godí seo de chiiríocht tá Portláige techt agus sa tarna le go chaon tarna únsa I sethe Cairn McGrane sin captain ó bhaile bheith carbre isteach go fad le Eileen Wall. Sní na basna go deas le chéile trasta go dtí ban rún na manisteach derbhla na dhé mar éad Wall a ríist. Agus inis tá tunnachar níos a bhó ag Eileen Wall anna dhearach le Sarah Houlihan I món ratha agus gandát go fisiciúil. Vertachá éadramach lán go barad a scill. Caroline Kelly. Kerry inis le réon Scanlon imethe a chluthe le right now matí le réon Scanlonach dí go leor déanta riimi sinna cé. Feitige Halasínis seoltach an cíine siúd Louise ní bhairte agus tá ceantar le buachtain agus tá sé buirte cé. Costa dultan ruúan a chéile agus an gansaí stróice a ríist ach tá sí fós a túúl. Siarnta go dtí Scanlon titig son garid agus isteach amachlan an chúlbáir a céad I hanan agus is aclamirtlí nar thug sé kicks mar cinnte beideach ar Yancy Louise an son. Ja ní leon dalfin captacha agus an táile Portláige na dhéaldar kicks ar a son go háirí le Louise Críos an kicna séra. Stachar I bríal Dillahunt agus anna cheann buirte siúd an son agus go dain féin. Caroline Kelly go chaléiseach de chiirí an son. Och nu mat goile go chaon scórnis luachfar asa go deire. Eileen Wall. Buirteisteach ó fadal Michelle Ryan. Caig na cosantóirí bheith cuaramach gan kicks ar a chéile. Fósa cé ach chealtacaíochta caiisí dul siar. Feitin sáhanis sige Aoife Murray agus cadé difriocht déantacha sin ó tháinisíoch an parc I siúgurí Michelle Ryan ach hasasta an deasó guthe agus tá sé seolta árdach ábhar Tá meach an chitóg agus an bhanínicus a chuis bheith sí gafón da bhil istólim. I leon dát faoi sin nach inis tagart san da Aoife Murray ríist I anna ceálacha ar fad agus spruchaide ha sí chur múí buint anna úsáid as an leorthóide ha sí fáil. Nis bhfuil anna dhéile techt chun parc an sa tá Merlína ádathe nó an brat ádathe gan Merlín an sa. Agus Nid bíad Kerry tá chuoine bhar ratharú a dhéanamhach Pescéile gan míad na an imirt agus snéan cúlbáir an sanastig Laura Fitzgerald agus beidir go mó úr a bháinir heile kick amach agus ní gá ach ceann a bháin chun rian a rágan der chlár a scóir agus tá an rion san fácach tá na fórna córam a láthir na huaire. 7 nómat agus 5 second nó mar sin le dul Sarah Houlihan ar thóir na pelle lár na parce. Trastan sa tá Amanda Brosnan. Gafisteach ar Aoife Murray.
Mar bháil a ddíra gíimead ó ghorasach thula hinnis agus tá Kerry a brúisteach dréir chéile. Seo deis istiganis agus a rís trasna go fad le Louise ní bhaithart agus bhuiig sí ceann Croiganson ach beirich mó sér a thulainn agus tá an seans bhí ge Kerry mithe cé náfuilinn fell tucha amach as a lehénig I ge Portláirigh go fáilach chala scéalt ge Louise Scanlonson nó Lorraine Scanlon. Agus a rúdianta ge Kerry ógána chana donnaú tú chuisteachad sanna bhí fé cúil do Anna Galvin son heb sé gra bhenach le dhimmart Anna Galvin dear hóide fuórsí bhí si anna láir go háid brisití chosan fortláige so ahrú sa miúil sonna ge banistíocht Kerry. Nes ré tuairbeh mór an daine níos sé feidir siúd agus má thugann sé kicksair in ag an chúil den taobh dhéach sé bheith anna chinúnach go deo mar sin morí do fortláige seolteach an cínic siúd agus feitin saine sige Imer fennel Moid ag glíán tá benna mohansan ach tá pléasc má do ghóla ge Aisling Desmond ach ba pléasc mí glisnach dá lei sé ré teir. Ja dá lei sé ré teir agus be maríide le hontaí be si dóchasach go meisi ábal cúlín gáil ónút so. Well cinnte be an aidice ach a méige crinnes. Portláir go le tamil do bblianta gan iad bheith stigla ó hénig agus raic gan dó dianta ag imana chorcaí sa tréimh sin 98 a bhuaig Portláirige creibh na héireann go déirnach. Agus bhíonn si chéir í ddíad agráil sin réiteoir bhfuil cúpla trí guitin san ag Maria Delahunty ach seo ceann inis anna háchtach go deo. Bena dhimar den géadúir 7 mbliana hin don gúnta. Seolta steach ché agus thar sé trasnáin agus tá Portláirige chuach an tosaigh ché. Ja, anna chicked fad a ríist an dal bhd son chíí in de choúlíní bra downta cool fachta sa chluithe go dtí san agus cíimi do ríiste darú. Dic amach a ríist agus an trasnáin agus bhfuil éon scór an san tá kick chuig féidir is seaca ach Defag reach Kerry muí tá snéim tarnabát de bedach móra agus an táile chu tríúbáta. Jé ceapta sanna go agus fendrás a cheach go dicadíist bhfuil rógáin séach chu mé meachléici cin amach gearad níl cóbáide compórach leo. Seo chuin mar sin well gála go brunach kick amachchan san nach pesceile hí anna hensaige Portláirige an san ach an réiteoir inis agus kicksair tucha lár na park ge Pat Sullivan a rá suas féin barc a géalamh na cosantóirí bheith agrathe agus Olive agus béla gáiligan má dúir uig tuiscustáil na fuil go leor don agrúcha na dhéanamhice ach ceann táchtach inis se an seans seoltaisteach san agus an cabhanar de pellepute ge Kerry trastan socha fad le Aisling O'Connell Nish Lorraine Scanlon agus bainisteoiríún dá hefh a béceach gan an chicksair a chéile gan líróid a thuairt Amanda Brosnan tá stáil cheansaí dianta ríist an san Kerry teachtanis a ddíag teachtasteach Laura Rogers tá seansan sacha agus tá an tarna deis a mór seansa ha wethe beag nóch sin tríú gan well hí misnachad sanna cé cheappas go bhann dá hanscaí a háirsteige ach intí go maithe. Ja, intí go maithe son bhí si féin agus tháinig lear hóide í seo for si chéad a choúlín in ag chorcaig sa darbátas chuid déidigíon Kerry so ach chéad a choúlín beach na chéad ceann fachta nebh cé cé go raibh rein seansna cinní níos luathe cúlín anhaachta chu tron chun láid an chuidir chóscóir a ríist. Se déadach an chéad cheann na nuhacha ach ní le cheann aimse go níos a háachta iná san agus ráineom agus 10 second le dul agus an clog stoppa a láthir na thuideach an réiteoir a ddíraigh rudeignecha chur núil de Ghuinéigean de sné Pat Sullivan. Stocha bhíon níomh cheanúnsa réon dagíoch nach an chruithe ar chóscóir an bhíon sé tíige ceann an dáid an a chaúint sáíarach díanta an dáid an so chluithe agus anna dar le caiide feici chugain.
Siat Rebecca Casey on tried well tukisteach get Portlaid agus an réiteir a ligint leis sin bertacha a réiste dul grammar in na chéile agus sní an bhenas déanaí Stigginson Rebecca Casey ach Shellivan is se go chaine Caroline Kelly agus tá an plóga gine na néiseach se chun Kiirní bhar a chu agus tá ruair má déanta chun cínice ní dócha go bhí se thuirg féin scór áfach a lorg na nescarínis buirte siúracha me seirba a féh le pass siúcha fad le Deirdre Hallisey nó Denise Hallisey agus Kerry bra feinach Donoghue siarn sagadí Caroline Kelly Rodháin se bheith feinach ach catú tút féin scór chomá tá se cosúla cisfeil nó na bíanana go chun 3 second agus catú ag ní anam san lethe fósaige Kerry agus tá Aisling Leonard buinteach acu Louise Ní bhairta gafa las mó se hen seans buirteisteach ag ben chorcaín agus le cabhair an choile Harris dras ná tá sí gortathe téir sa méid sin ach beidir go leor a Robbie. Stocha gohfuil son scór chócinúnachas an for Louise ríisteach cíhí Louise tún agus dearthóid eisice. Agus peint a bhí báid ann na dearfach sás le coilín agus nómat agus fé secin a dul beidir go mné Chna go mar an siad cúlína for Louise tún immert feinach go Kerry agus siachna go leorthóid suas a láimh an bheancat Louise ní bhuiiteachtaí agus an gicamach for sí seilimh an leorthóid a ríist agus fá cúlín bea agus seans má mbeag portháid cúga me an tála Kerry so. Se tócha se cúla go bainte agus anna bhlocáil go deo an sanna ge Amanda Brazen na stóilm agus tá sí hénig gortathe tréis an méid sin na dhéanamh an réiteóid a dtíir a cinenne dhéanamh ligan leis an imirt nó fnacht nó go nairó sí na seasamh tá sí na seasamh inis Crownpaí stóilm ach tá an televíige Kerry nó bhfuil seans a ríis le an son gan an televígéil agus an réiteóid ará an iscuil kicks Brownta ceart go leor ortha súdaige agus well má tá aonaí fáil me gunine nuamh agus is triste bheith caiinte a dhéimhlíne an bail a bhainin leis a gicamach garid ón dáthebh de géile Kerry cool leis agus Portlaid an son an scór dernacha fuair Louise ní bhairta rud a gágan ráceann atarthe Laura Rogers agus ní bhaithnis seach an líróid a chiimeád agus is siad Kerry choirí na mún má chiimeád an siad seilimh agus na secondí déanacha fánacha ní bhairta suas go fad le Laura Rogers ní sa híisteach a réiscaí Donoghue agus tá riad ar a dhéimhlíne a tíorgáil chun techt ar a barc agus ní léine tá an clog beidir náfailte teach go héiles go thomláin leis an manán agus well ceapan clas Kerry goilte buirtecha tá agus tá na dóg séite an réiteúir cad bhfuil an banán me stailc ach ní hé sin ach é seo is siad Kerry choirí na mún na bliana 2016 i gluthe bhí annach ramatúil sa tarna le ach an dáscór dhéanacha an sonna ge Louise ní bhairta as sa chéile ónimirt an bearna bhíatara agus bhí sé rá op neomta ar se tiltte géidir na chaún drabí ar se tiltte Kerry buachtant. Bhí nótaí déige son go 6 taí chéirí beidir anaine chun cúpla ónsaí déige ginder agus beidir feinach go ggéochna go leorthóid suas ó láimh an tosaí a bear bhí có heh scórálaháil sinné le héad Louise ní bhairta snéhhaid Ca timpplaí aráid go neag an bandcat san anad carte agus an dáchúlín déirigh a fór sí bines gan na fórne so ach tíad is tíad chaig Portlaid go bheith sás leanana a spáint agus le chundé mar an sead le chéile déanana sead go má sna bátaí cáilethe sna seaachnírónimeach mar tá spáintas maithe bhaineh bhéach sé bh méhannaon seo chluhanna chosantach sa chéad le ach tíad is tíad is a réigen ach sólam a déidir bhí sé tíige Kerry. Se agus Louise bhfuir san Brundles a ban ceann darnach ach an ceann riimi sin ba faointe an scothe sin agus glúiseach anna easc meas na dosathe ach gan dat an dúláán de chiaína sé mar a chríocht na sé hena cardíaga go san trí sé ge Portlaid ge bearna gá faointe ach an dúláán de chiaína srábí na tógantar seo do bhd a cread na mún gá bhéanahin agus cheim líana hin agus stoin gur gáhí sa dóú go darnach a bhíidir le cenis na héan mar sin tá bu má feit nuvacha ach tógan téir agus dul céní sa hí. Agus tá an rudatáchtaí cai siad na cican amach gála gart, aber ní bhid bhhainach stolim siad an cadháltaí nó bhíach
Portláige bhím héisteach agus díaltas buinte macha le drochi canamach, so má dhéan siad na cicanamach a gáil gart. Aber hofa gach chance capam hen gwylid maha gohin le chanis na her na winti mach stoin go mini siad amach ach son ma hogan siad tus mons sulai nov aber hofa gach chance of moran tahi agus raim se mas on the park Dakar. Osach raibh agus tá go leor dulchan cín dianta féistúr Fat Sullivan na cúpla bliana an uasacha agus ní bheith géanáilte a ggéanair an rompas úd má bhíonn siad ina gcuineas na bátaí cáilethe agus imráiríón dáheann san na deanta chéile a plé an chluithe seo a bhí díon teann sa chiad le ach sa tarna le thos na Kerry go maiile trí cinnta faointí agus tháinig an tarna cúlta fortláirigin san luga leor sa tarna le agus sinné a chuir an chluithe na bheige gart agus bhí an dá an nún saí a bhadní sa bhós a tarna le ach deire hir mar dúirt rabíostocha an taihí sin atá ge Kerry na chluichí atá teann a bhucht an bhudar a churcaigh le gá faointe chomá agus is drochóir is mach an córa sin a gcónaí go féile for an chluichí tá teann a bhuachtaint agus in nóin go bhfuil le héadí Bernie Breen mithe tá an ghlún seo nó an irin sa féistúr Graham Shine a déanamh go maith agus speisiad sásta lena go débre tránhóna agus craibh na mún buirte den 16 báta díagachan sa Mallow ach ní bhfuir ar feic bog ó fortláirge bí déanacht de son agus stocha go méid go leor ag Graham Shine leis chuna bhéráilethe a chalíní bhfuair chluithe má ach níl míad fuirefa tá go leor go féling bheith gobar fósir. Ní leon dált faoi sin mar stoim gaiisiad féú mar caiisiad tu sé teastan an eileh nóbail a clí a fórna há níos láidir ná fortláirge ach sunráta má iad siad náiteágan tú neomh túraigh buonlein of mishnachta fem dútá targad a hís bhfuil an rodí be go lébrúcha aber tríd taspáint san dar le chafa bhena hóca bhuiseach na caide agus víidir go húsáid lehead na páirc agus déanú na ruhanna I gnám ceart agus féinecha agus tógan scórna má. Snédíirecha de luis an focail féin, aber tá sé fristeidí beáinní beag míáineach agus bheith clipe a chuirsaíúir tá an chosint teann mar a bhíige portláirí go háir sa chiad le ach bhíidir bramáils na glúiseachta I fitheh nó gnách na daoine cearta agus de bead Sarah Hoolin agus Louise ní bhuiirte na daoine cearta inniuh mar go bhfuair Sarah Hoolin stoil am héna ceair agus fu Louise náid sé má tá an táir a bheith garta gom an son agus beniad na cailíní go raibh a gumas na scórna a raimsúnú a bhíidir tastáil. Yeah, agus chain vís tócha le bhéal a chluocht chiaí go háir le héadí I mendia brosnain son agus anna galibhin agus é a titim siar a cabhrú leis na cosandóí agus hí méadar an meach go dtí na nómdaí déirigh agus fiúin eisníú a chanla son hána sí campáirce son néir an chiad le agus immer sí annach chluhéir fad. So tíad is tíad le bhéal a chluocht maithacha agus tá hí há meascáin má sa bhuidan sa agus ó he fisiciúlacht leis fuid an láidir sé le héadí le reinscein an Aisling Desmond Caroline Kelly agus ní bheith gaglar a tút fé éonidan sna míostarrá nimach. Well, mar a chéintíh tá siad a mohan san agus gan éon chéine bheith éine chornach tá corn le bronna agus be míon ar an eisle feice an cúpla nómut nuair a bheith an corn san ábhronna.
Good afternoon, everybody. Just a welcome to the GA complex in Mallow. Just a few thank yous first before we get. I'd like to thank all the executive here today for all their work and the work over the last few weeks, preparing programs and making sure everything ran perfectly today. To our teams of officials, our lines people, everybody who contributed on the day. To Liz and our team here in the complex in Mallow, fantastic facility we have at our use here. To all our press photographers, TG4 of course, for doing a live stream today. I'd like to thank every one of you for making the game more mainstream. And after a performance like that today, it's easy to see why so many people come to see ladies football. An absolutely fantastic game of football. Great to have our national president here today, Marie Hickey, as well. I'm delighted Marie travelled down, great supporter of our games as well. I don't know where all the Kerry players are gone, but just two more bits of business to do. Player of the match, again a tough one to call, lots of good performances on both sides. I'd also, before we go on, I suppose like to thank Waterford. I know Pat and his team, what they've done over the last few years, and coming from intermediate and now challenging at senior level in Munster, with Kerry and Cork to contend with. Fantastic performance, girls. I know you'll drive on from here and go into the qualifiers and do yourselves proud. Best of luck to you on your road forward, and thanks very much for putting in a performance like that today. Absolutely fantastic. Kerry, I saw you playing against Cork. You could have been 3-10 or 3-12 to 4 points up at half time. Magnificent first half performance. Today it was a little bit more defensive in the first half, but when the game became a bit more open in the second half, it was a fantastic football. Took your scores at the end to win it. Munster champions, second time in 3 years. Great achievement for you, a very young team. And I'd like to wish you all the best in your All-Ireland journey. Hopefully one of the two of you will end up coming back with the All-Ireland and Munster. Just two more bits of business to do. Player of the match, Dave Daly, our assistant treasurer, will be presenting the player. And I suppose our final bit of business to present the Senior Cup to our Kerry captain. Lads, I just again like to thank Marie here. Travelled down from Kildare today on her own to come to be here with us today. And I'm delighted to have her. She's a great patron of the ladies football. She's been a brilliant president over the last few years and a visible presence, which is fantastic for us. Like I said, finally, to present our Senior Cup to the Kerry captain, Caroline Kelly. Firstly, I'd just like to say it's a huge honour for me to stand up here and a huge privilege for me to accept this cup on behalf of these wonderful girls behind me and our great management. So I'd just like to give a very quick shout out to my own club, to Southern Gales, because of them I'm in the position that I am today, so thank you very much. I'll start then with this great bunch of players here behind me. Look, any day you put on the Kerry jersey is special, and putting it on with these girls here is extra special.
They are just a fantastic bunch. Anything you ask of them, they will do. And the heart thing that we showed there in the end of that game was fairly spectacular. So, great stuff, girls. Our management also have been very, very good to us since the start of the year. They've put in a load of work with us. They've been very patient with us when things haven't been going so well, and they've given us the kick when we needed it as well. So to Graham, to Kieran, to Tim, Darren, Colin, our physio, and I think Lavinia and Joby need a special mention as well. Thank you all very, very much. A quick mention as well to just Mallow GAA for the facilities here today, to the ref and his officials for a great game of football, and to all involved in Munster Council for a great day of ladies football. Thanks very much. Another very sincere thanks, I think, needs to go to all those who travelled and supported us here today. Look, Kerry is steeped in football, and I'm sure many of you were probably at the men's Munster final last year or last week, and it means an awful lot that you all got back in your cars again and got on the road again and came here with us today. And it really does mean a huge deal to us to have your support. And my God, there was times in that game when we really needed you. So thank you very, very much for everyone who travelled here today. Also, I suppose just on our supporters and our sponsors, Kerry Group are always very good to us, and anybody else who during the year have helped us out, thanks very much. I'd just like to say a quick word to Waterford. Girls, look, I know my words here will probably be a little consolation to you today, but I think you deserve huge credit for the impact you have put on this Munster Championship. Your intensity, your drive, your hunger is phenomenal, and we really had to give every bit of energy we had to match you today. I certainly wouldn't like to be a team in the qualifier coming up against you anyway, girls, and best of luck for the rest of it. Cheers for Waterford. Hip hip! Hip hip! Thank you! Tamarsin siad Kerry Corey na mún a rístem líon gáhíle sa seachtaigh, bud a dingra ó fartláirgeach bhí gáfainte desparáil deir hiúracha mar bhaochas le rabio grifín I bhílum tróna neadar ó marach ar YouTube TG4 chluthe ceannis lion black lia agus a níorhí a dhéchan le chéile sin ag a lehairt sa ceair ach ó chorcaig agus ó bhalan sa go fáilbeag slán tamil.